Тааттаҕа бу күннэргэ 15 төгүлүн ыытыллар улуус бэтэрээннэрин кыһыҥҥы спартакиадата буолан ааста. Быйылгы күрэхтэһии Улуу Кыайыы 70 сылыгар ананна. Күрэстэһиини Ольга Тарабукина кэтээн көрдө. Улууспут үгүс нэһилиэктэриттэн хамаанда тэринэн ох курдук оҥостон биһиги аҕа саастаах дьоммут түмсэн кэллилэр. Хамаанда аайы тус-туспа биир бэлиэ формалаах, нэһилиэк аата суруллубут транспараннаах спартакиада аһыллыыта үөрүүлээх парааттан саҕаланна. Ол кэннэ дьэ күн бүгүҥҥэ диэри эдэрдии эрчимнэрин сүтэрэ илик биһиги киэн туттар дьоммут бэйэлэрин икки ардыларыгар күрэхтэһиилэрин эстафетаттан саҕалаатылар. Оту наһаа үчүгэй астынныбыт аҕай бастакы группаҕа улахан группаҕа сүүрэммит бастаатыбыт. Куруутун бу марафоҥҥа туохха дьарыктанабын. Бу кылгаска бу нэһилиэнньэ нэһилиэгэр уонна республика таһымыгар таххан марафоннарга сүүрэн кэлээччибин ээ. Спартакиадаҕа нэһилиэктэр икки бөлөххө арахсан кытыннылар. Бастакы бөлөххө улахан нэһилиэк хамаандалара, иккискэ кыра нэһилиэктэр киирдилэр. Бэтэрээннэрбит волейбол, остуол тиэнньиһэ, эстафета, салгын саатынан ытыы, хаамыска, хабылык, саахымат, дуобат уонна содуоба курдук көрүҥнэргэ күөн көрүстүлэр. Ханнык көрүҥҥэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьаҕыный? Хаамыскаҕа. Уосунан хаамыска урук уруккуттан бугатын атыннык оонньуунар этэ. Урук былыргы өбүгэлэрбит оонньуулара буотун атын этэ. Онтон билигин буоланна бугатын атын буолла. Онно арыый да чэпчэки курдугунан баран биһиги билигин онно ситэ бэлэммит суох курдук. Ити курдук быйылгы да спартакиада уруккулартан итэҕэһэ суох өссө өрө күүрүүлээхтик, ордук түмсүүлээхтик, үрдүк таһымҥа буолан ааста. Кыттааччылар бука бары үөрэн-көтөн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн кэлэр сылга тутуспутунан көрсүөх буолан тарҕастылар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.